Day today, my guys, how una dey? Na boy Palasa dey on top tech matter. Today, I wan try this phone, Meze Alpha X, on gaming performance level. I wan see whether the phone sabi handle game. So make I enter the first game. The first game wey I wan try na Shadow Fight. So make I enter am now. Make I see whether this phone sabi handle the game. So make we see. I like this game well well. The graphics dey alright. The graphics no dey lag at all. Hey, kwa, see wetin this one dey do. You see say the game dey run smoothly. The game no get any lag. As you see am so, e no get any lag. E dey run smoothly. Don see this one o. How don make fight now? So I like this game na, I don test am. So I go dey test the next game now. Make I jump into the next game now. Make we try another game, Nova Legacy. Make we try this one. Make we see how this one sef go take be. So make we see how this one go take run. This one sef dey run smoothly. See, see say any lag no dey. I dey try run, see, the thing no get lag at all. Okay. Bullet don finish for here. Oh boy, bullet don finish for here. Make we see this guy. Make we see person. So I don tire, okay, there's still more. I go dey stop this game very soon. 'Cause this game, I fit play am all and all. Na the game very, very demanding, time consuming game. So tey sometimes you go forget say you dey do this video. Yeah, that one don dey be that. So me I enter this game, Metal Wings. This one na Metal Wings dem call am. So make we play this game too. Make we see. You see, so far so good. You see say the phone sabi handle game and all the gaming experience dey smooth, no lag. That's why I put am for full screen like that, make una take dey see. Considering say the phone sef dey record the game within the phone. Yeah, you wan chop person. So guys, make I dey try another game for here. No be my last game. I wan say last game. Make I try another game. Make I see as that one sef go take be. Make I try another game. So this one I don tire. I don play am tire. So make I try another one. E get plenty games to try. As una dey see so, the phone dey handle the game with no wahala, no anything. The thing dey go easy peasy like that. So no enter so. You no dey follow me for that place. Na so e kill am o. Okay guys, I go dey try this game for Google VR Cardboard now. Make we see whether the phone fit play. You know, phone wey no get gyroscope no go fit use Google VR Cardboard. So I go dey try this game now for the Google VR Cardboard, and I go dey use this controller. So make we see how that one go take waka. This thing dey well well, you know, you feel the feeling, e dey well well. As I dey move my head, e dey go left, e dey go right. Even though the graphics of the game no too dey shaka like that, consider say na VR now, so things no go too dey alright like that. But the phone, when it comes to say the phone dey perform in, say that guy punch person. I go try one more, then I go stop for here. See that guy punch me. Where my car? Where my bicycle? Abi na my bike sef. Where e dey? The feeling, like I said, e start again. The feeling no too bad like that. You know say na VR, so e dey very clear, very sharp. Considering say the phone screen na full HD plus, so na the advantage wey full HD plus dey get be that when it comes to VR gaming and VR experience, virtual reality experience. Before dem punch person this way, hey, see this way o. Hey, see as I fall yakata for ground. Anyway, I go dey stop for here now. So I don test the VR and I tell you say the VR gaming experience dey alright. So I go dey stop for here. So guys, I don do my gaming performance test for this phone. As una don see, the phone fit handle any gaming. Though the phone dey hot, and I know why. I dey record the screen and I dey play game. So too many applications at the same time. Why this one no wan come close? Abeg close, enter home screen. So too many applications at the same time. The phone dey hot. And e no too come drain the battery like that. But I enjoy the gaming performance, sha. I enjoy am well well. So na the gaming performance wey I wan do na im be that, guys dem. So I go dey see una when I do another video. I thank you say una dey subscribe and una dey watch my video. I thank you. You know say this one na for we, na our own. So make we support am. Oya now, bye bye. Until I see you later, I remain your boy, Palasa. Bye bye.